Tibra mota borohoya, cinero musa susak capai di himpu boro dihoya, ane hamdo mani, hoi ta angklai potong tu, tibra mota masaka masanai, tibra mota thuike thuinai, abone ang ani je jotobe shanti sampridhe kau khub sale sungjang nai hiye, ang mani kheye, tinio tibra mota samne hoye. Kono hambai kau kulungka. Tinio je social media no te bises kheye tibra mota ni warriors of no tamni baga hinge chung tini aro STH family which 46 family te 162 voters chung aro BJP no chung Srinagar BJP CPM khlaimani abono borong ni je protishruti rimani kok rimani abo chung tabo 5 বছর thanga tebo sarkar phaikya aboni phaisingo bo chini kami elakao chini kuno develop kori chini sugya rongna tini takuk masa tongo bo tini kaisa nok bayoi bini nukhunu borok dera bajak amtero kobangma request khaijak amoni phaisingbo subajak mon kuno kori aboni bagai chung tini jara chung phainai rok bobagrana hamjagoi bobagrani khairukmana chung nugoi जों दिनै जत थानसा खायै दिप्रामा थाव जों याग्रम लफेक्या बसकांगो बसों जत थानसा खायै न बिनि लगे दंनाय